bathi kukhona insizwa bathi lensizwa yomNazaretha yahlala yayisimiligile bangabe lensizwa ilibona leli gilo lakhula yayibuza lensizwa ukuthi kwenzakalani ngami bathi yabe seyihamba lensizwa yaya enkosini mangaphosisi kwakuyinkosi inyanga yezulu ngisakhumbula kahle yafike yabika baba yathi baba nakho sengimilwe inansi into iguludla lapha ithi inkosi hayi mntanami ithi inkinga wena ithi indaba ayikashembe kawuyikhulumi ithi izindaba ayikashembe lezi ziyambondelana lapha manje manazaletha ingcwele ngiyabona ukuthi nami izongilahla icala mhlambe nami hleze lingangimila lelo gibo ingakho ngithi nami ake ngiguqe phakathi kwenu uNkulunkulu ngicela angiphe indaba zakhe engizoyikhuluma phakathi kwenu amen bantwana basezulwini isikhathi esiningi obaba bekhuluma indaba kaShembe kuye kuzwakale iNazaretha ngathi liyahlupheka ngathi liyahlukumezeka ukhona incwadi eke ikhuluma la eBhayibhelini kwakhuluma uJesu uthi uma benihlupha noma benithuka uthi jabulani ngoba umvuzo wenu mkhulu ezulwini noma abantwana benkosi singahlupheka kanjani kodwa singakhohlwa ukulandela uShembe njengoba silapha abantwana benkosi nathi sisuke ezweni laseGoli sikuleli thempeli sizofuna uthando lukaShembe sizofuna ukuthi uShembe asithande ukuthi ngomhla wokuphela sikhumbule uShembe asivulele ezulwini ngelinye ilanga ngake ngezwa ubaba umfundisi uMngomezulu ongasekho emhlabeni wake wakhuluma indaba ubaba ukhuluma indaba yomnye umama wasemampondweni uthi lo mama lona wayengeswele lutho wayesashiywa ngumyeni wakhe uthi lo mama wayenenkomo enezimbuzi akhe kahle enezimvu enemali wayengashodi nje ngalutho
kodwa lo mama wayengumNazaretha. Uthi kwase kuyenzeka ngelinye ilanga kwakungumhlangano kaJulayi, kwakuyisikhathi senkosi la. Uthi lo mama wayesiyaqoqa, waqoqa amabhodo akhe, waqoqa imithwalo yakhe yonke, indishi, waqoqa iwashing yakhe yonke, neimpahla zonke zakhe wayigoqa ngeshiti, wabopha umthwalo wakhe, wayesiyawuthwala amabhodwe, wawalengisa, wayesiyahamba eyolinda isitimela ngoba wayeya lapha yana emzini oyingcwele wasekuphakameni lapho kwakukhona khona inkosi la. Uthi ke wathi mayifikile lo mama estation, abantu ke babe baningi belinda isitimela. Bathi mayisiqhamukile itrain, lo mama base bayamphusha la bantu bathi suka lapha wena. Suka lapha namabhodwana akhe amnyama lawa. Uzosihuqa ngalamabhodwa akhe amnyama nalemthwalo yakho emkhulu kangaka. Uyolandela lo muntu wena uShembe, ngani lo muntu wena wandiza. Suka lapha, uyasiphusha. Lo mama lona wagcina wangagibelanga esitimeleni, sahamba isitimela samshiya. Kodwa uthi ubaba umfundisi wabuyele emuva lo mama. Kodwa ngikhuluma njalo ngokufuna uthando lukaShembe eNazaretha. Wabuyele emuva lo mama, wafike walala ngoba isitimela vele sase simshiya. Uthi waphinde futhi ngakusasa wavuka waya khona, waphikelela wayosilinda isitimela. Kwaphinde kwaba njalo sesiqhamukile isitimela, bafika abantu bamphusha bathi ayisuka lapha wena, sakhathala nguwe umuntu kaShembe, suka lapha sinugibela itrain thina uzohuqa thina ngalamabhodwa akhe amnyama. Yahamba itrain yamshiya, lo mama wabuyele emuva, wayesefike ecabanga iplan ukuthi ngoba ngathi abantu bamzonda kabamthandi, kabafuni maya uNkulunkulu wakhe. Uthi lo mama wayese esegoqa imithwalo yakhe, wathatha amabhodwe wafaka ekhanda, wathatha eminye imithwalo yempahla wayifaka ngemuva, wayesethi ongcono uzosuka emampondweni ngeenyawo aye eThekwini emzini wasekuphakameni. Wayesiyahamba ehamba ngonyawo ibanga elide kangaka, abantu ke bayazi ukusuka emampondweni eThekwini ukuthi kude kangakanani. Kodwa bathi wancenga lo mama ngonyawo esinda imithwalo yakhe ngapha. Bathi walincenga kancane kancane uhambo, kwase kuyahwalala kwabamnyama. Wayesiyakhuleka komunye umuzi wangena kuwo. Wayethi mayithi uyangena nje, ethi uyakhuleka, bambone ithwele lomthwalo, baqala bambuza bathi uyapi? Wathi hayi ngekuphakameni. Bathi hayi phuma lapho uhambe. Asimfuni umuntu kaShembe, uyokhonza umuntu wena. Ufuna ukuzolala lapha ekhaya kodwa ukhonza umuntu, phuma lapha sinayo indawo yakho. Waphuma umama ebusuku, wabuguda ubusuku wahamba walala egangeni. Kodwa lo mama bathi khona igama elokho elisho, wayethi ngekuphakameni uyofuna uthando lukaShembe. Bantwana benkosi, ukuba sifuna uthando lukaShembe nathi ngaba sikho kule ndawo. Kodwa khona insizwa esidonsa nayo, insizwa kaMkhwanazi, sithe yasize singayo lapha nathi sofuna uthando lukaShembe. Uthi uShembe asikhumbule ngomhla wokuphela. Wayesiyahamba lenkosikazi, bathi yahamba futhi usuku kwaze kwabamnyama, yayisiyawubona omunye umuzi, yayisiyangenisa khona. Bathi bayemukela kahle ngezandla ezimhlophe. Yathi mangabe nje sekulungiswa, sekuhleli ukuxoxwa, sebeyayibuza. Bathi hawu mama, kodwa ebusuku kangaka uqhamukaphi uhamba wedwa futhi umuntu wesifazane? Bathi yaphendula yathi hayi ngiyalapha ekuphakameni ngiyakuShembe, ngiyofuna uthando lukaShembe. Bathi hawu kanti uyakulowo muntu lowo, lo muntu lomhunguli, lo hungula abantu, lo muntu owandiza, phuma lapha ngeke sikhone thina uhlala nawe. Bathi waphuma umama wabantu wancenga ngonyawo, ehamba ubusuku nemini, abuya lala ebusuku egangeni ahambe. Bathi waze wafika emzini wasekuphakameni. Wathi mangabe esefikile ekuphakameni, bathi kuJulayi yafika inkonzo, inkosi yayiphatha yawuvala umhlangano. Bathi lo mama wabe segula kakhulu, eguliswa ukuthi uhambe ibanga elide suke emampondweni uya emzini wasekuphakameni. Ukuphakama ke usebuhleni.
namhlanje futhi abantu bengadideki ekuphakameni kusebuhleni namhlanje ngoba ukuphakama ushembe unyazi lwezulu lo mama lona ke uma ngabe esegula bamthatha omama bamsesibhedlela eThekwini bafike bamfaka esibhedlela kwafumaniseka ukuthi lo mama impela ayikufa kuza kabi kuye base bayahamba omama bakhokheli bayobikela inkosi la uthi inkosi khona umama uhambe kakhulu balibika lonke udaba ukuthi uthe mayehamba endleleni kwenzakalani ithi ke inkosi hambani nimtshele ukuthi sithi thina boshembe uzongena ezulwini ayishongo inkosi ukuthi hambani nimtshele ukuthi uzophila kodwa yathi hambani nimtshele ukuthi uzongena ezulwini bathi mabekhuluma kanjalo inkosi kayizange ithi ayibayaganga labantu bahlukumeza umntanami azagule khona manje uyagula kuleli sibhedlela kade bengamnika indawo yokulala kade bemphusha itimeleni kodwa ushembe akazange asho njalo wathi nje ushembe hambani nimtshele ukuthi ngithi mina shembe uzongena ezulwini ukube mhlambe kwakuyimi mhlambe ngangeyokhala ngilele phansi ubaba engasho ukuthi inkosi ngibusise ngizophila athi nje ngizongena ezulwini shuthi kuyacaca phela ukuthi ngizokufa kodwa lo mama bathi mabefika omama bakhokheli base bayamtshela bathi uthe ubaba inkosi ilanga sikutshele ukuthi wena uzongena ezulwini kuthiwa wayesiyahalalisa lo mama wathi uyingcwele shembe wathi umkhulu shembe wathi halala shembe wabonga lo mama wathi ngiyabonga uma kusho wena kanjalo wathi wavele waphuma umphefumulo khona la ithi inkosi wangena ezulwini ngoba wayefuna uthando lukaShembe nathi bantwana benkosi njengoba sila sizofuna uthando lukaShembe ukuthi uShembe asikhumbule ngomhla wokuphela Thixo wami la mina wonge ondangane iyalila imihla yonke ngokuhlushwa benkosi njengoba silapha sithwele izono zomkhulu nokhokho bethu sehlele isindi abantwana benkosi sezono zethu nezabazali bethu bashiya kithi uma silapha abantwana benkosi sizocela uShembe ukuba lawo macala abawenzayo sicele uShembe ukuthi abathethelele ngazizenzanga abantwana benkosi ngazange sibathume okhokho bethu ukuthi abone ngazange futhi sisho uNkulunkulu ukuthi izono zaba sehlele kithi kodwa kwadala uye uNkulunkulu ukuthi uma bone ukhokho isono asehlele kubaba uma bone ukhokho asehlele kumkhulu sehlele kubaba size sokwehlela nakithi uma ngikhuluma kanjena ngikhumbula indaba yokugcina yenzeka lapha eGoli khona insizwa lapha yana esebenza nayo sibonge kwaMasana ethi lensizwa ethi mina benginenkinga ethi sibisi ithi lo Shembe wenu hayi likhonza ukhalithi khonza uNkulunkulu wangempela ngoba nasemathempelini kaShembe khona ethi ke lensizwa ithi mina ithi uma wami uthi wakana nje kahle lapha aganela khona kodwa wathi mayiseganile wase kuba khona ungaboni ngasolinye phakathi kwakhe nobaba lo wayeganile wayesiyajika wayesebuyele emuva
ekhaya kwathi mayifika ekhaya ehleli ekhaya bambuza bathi hawu kwenze njani besithi uvakashile sabona nakho kuyophela iviki awuhamba ukubuyele emuva kwenze njani asikisi kwenze njani wayesiyaphendula wathi hayi ngizohamba bengibuyile nje ngisavakashile akangabatshela ukuthi uxabene nomyeni uma umuntu eyogana uma esehlatshelwe inkomo waphuma akasesiyo wakulomuzi kusengwala ayakhona ngasenalo futhi neplate lapho asuka khona kodwa iplate usenalo phambili lapha ayoganela khona angazi ukuthi basuke beyalwe kanjalo umakoti abathi mangabe behlabezana nenkinga phambili kwamfazi ongemama bese bejike bebuya bezekhaya kodwa lo wafika wabuya lo makoti weza la ekhaya bambuza washo athi hayi ngizobuye ngihambe ngeweekend kanti kuleli ikhaya kuzogaya utshwala kukhona omalume obhuti bakhe omalume balapha ekhaya bagaya utshwala wajatshulwa kwaba kuhle kuthiwa ke wayihabuhabula naye wayesiyahabula lo malume bahabula wasekwehla inkinga wayiseganga waganga nomalume omunye la ebaleni sebedakile bathi mangabe sebegangile wayesiyahamba waya lapha naganele khona wafika wabuyisana nendoda yakhe bahlala sase siyahlala wayesiyatholakala umntwana uma etholakala umntwana kutholakala umntwana ukuthi umntwana kaMalume ubhuti nosisi babedake utshwala benza umkhuba kwase kutholakala umntwana le ndoda yazi ukuthi ngumntwana wayo kanti akusiyo umntwana wayo umntwana kaMalume ithi ke lensizwa ithi yimi lowo ithi njengoba ungibona mfoka Mahlase ithi mina azikho into zami beyilunga ithi mina ithi sengiphuphunyelwe izisu entombini yami zaze zaba u6 bedlule emhlabeni ngingabase bedlule emhlabeni ithi ngawe ngathi ngelinye ilanga ngibuye emsebenzini ngagibele eTexini ithi ngangiphethe imali engango 2000 ngigqoke ijacket kaJini ngavula ipocket ngayifaka la ngaqhasa ngase ngiyakhokha eTexini ithi kodwa ngathi mangifika endlini ngayibona imali ingekho ngangayazi ukuthi ishonile sehlelwe isisindo bantwana benkosi sezono zethu nezabazali bethu bazishiya kithi kazange sibathume bashiya kithi umuntu nomuntu njengoba silapha usho njalo baba umfundisi uDladla uthi umuntu nomuntu kube ayavulwa amehlo ngawe uyabona sinama chain thina siziboshwa njengoba sila kodwa akasiboni siziboshwa siboshelwe emndeni yakithi enza amacala edlule emhlabeni ithi lensizwa lo malume wayo wayesabhunguka ekhaya engazi ukuthi wabhungiswa yini uthi ngase ngizwa abantu bekhuluma ukuthi khona uShembe khona namathempeli kaShembe uthi ngase ngiya ethempelini likaShembe leli yesikole esanda nezwe uthi ngafike kumshumayelo wakhona nganikela uthi ngathi mase nginikelile uthi ngathi mangibuya ngilele ebusuku uthi ngase ngibona ugogo isalukazi saqhamuka safike sangibuka ngezwe ngithanda ukuya kuso ngathi mayithi ngiyagijima ngiyakuso uthi sase sangiflathela sahamba sayosithela uthi ngabuyela futhi ngayonikela lapha yana uthi saphinde sabuya lesi salukazi uthi ke manje sase siyakhuluma sathi mntanami sathi wena njengoba unguwe nje awusiyo walesi yasibongo la uma wakhe aganele khona sithi salukazi mina ngiugogo wakho mina ngingumama kababa wakho nobaba wakho kababa wakho noma wakho uthi wena ungamanyala ami uthi wena kwahlangana umalume wakho wahlangana noma wakho kwahlangana usisi nobhuti bedake utshwala kwase kuphuma wena yingakho nje unamabhadi ngeke uze ube nenhlanhla kodwa mntanami ngifuna ukukutshela ukuthi msukubiza idlozi lapha yana uma wakhe aganela khona wena ungamanyala ami ubobiza mina ubocela kimi usizo mina ngizokusiza mntanami ngoba kawuzenzanga kodwa kwaba izono zabazali bakho ithi ke lensizwa ithi ngaqhubeka ithi nganikela ithi ngase ngiqala ngibiza ugogo uthi zase iqala into zami ziyakhanya njengoba ngikhuluma lensizwa sisebenza nayo iusupervisor namhlanje ngalo uNkulunkulu bantwana benkosi esihlangene ngaye la uShembe yawaqaqa mafini
kodwa abantwana benkosi noma singahlupheka kanjani inkosi yamakhosi uNyazi lwezulu size singahlehli kuyo. Ngeke ngaya eDanhauser ngiyaxolisa sengiyagcina ngeke ngaya eDanhauser ngathatha imali engango 10,000 ngazama ukugembula ngiyiNazaretha ngiyasivuma leso sona ngithi ngizama ukwandisa imali ngafaka emgembulweni othile imali yami 10,000 yayisiyagwinyeka ngasala ngibudengwane kodwa ngiyakhumbula unyaka ka2013 eDanhauser ngaye enkosini uNyazi ngafike ngambikela baba ngenza kanje yathi inkosi angitshela kahle mnumzane wawuyithathelana imali oyifaka emgembulweni waphela u7 minutes ngikhuluma nobaba ethi wena wayithathelana imali kusho ukuthi wawubapha labantu ngathi inkosi yamakhosi ngangizama inhlaka ngayibona inkosi yamakhosi ayushembu nomusa ngayibona inkosi yamakhosi ukuthi yangihawukela yathula yangibuka yathi kulungile angithi iqala selinilahlile ngathi baba inkosi yamakhosi wathi kulungile kodwa izobuya imali yakho ngathi amen ngahamba bantwana benkosi kuthe ngonyaka ophelile uqala unyaka kwasekuthiwa sikleme izimali zethu ngaqale ngangethemba ngalokho ngiklema nje via internet ngaklema kuthe mangabe zithi December yayisiyabuya yonke leyo mali leyo ngegama lenkosi uNyazi lwezulu amen sengishuthi bantwana bahle bakaNkulunkulu ushembe impela uNyazi lwezulu uNkulunkulu uphelele noma bengasihlupha abantu noma singahlupheka singalibali yilo solilandela ngoba uNkulunkulu uphelele amen inkosi usise lizwile amen amen Umntwana uguqe phambi kwenu uyincwadi kaShembe. Ukukhula ngakhulela ekhabo mama emzini wakaJele. Ku-ID ngumjele. Kodwa isibongo sami ngwakwamlungu. Bantwana benkosi ngiyacela uShembe ukuba makangisize ngalomzi. Angembatha bekiyiphi endikukhuluma ngoba indaba lakhaya kayikhulelwa futhi ayinamgama ngangezwa inyama ndala undaba ezitha inkosi yalalelizwe inkosi yasemachunwini unyama ndala wathi uma bemnikeza inkonzo wayefike ethempelini ithempeli enkulu ekhulu sesandla lento wathi mathatha inkonzo wathi umntwana wakhuluma undaba ezitha wathi umntwana wathi undaba ethi uma ekhuluma kanje ngasingayibheka ukuthi mina ngiyini ngoba mina ngiyingane kangisimbi
uma kukhuluma abantu abadala bathi bona bangabantwana mina ngiyi abantwana benkosi sibabaza indaba enkulu indaba kaShembe uShembe uNkulunkulu ake ngihlehli kancane ngesikhathi lesasemva ekufikeni kwami emhlabeni ngefika ngomnyaka ka-1968 ngiyengizwa abantu ukuthi abantu noma laba basemva uNkulunkulu bebengamazi kanti hayi abantu bebamazi ngoba abantu bebekhuluma ngoNkulunkulu lizwi engafike ngakuthola noma ngakubona kwakade kwenza ngekhathi leso uNkulunkulu abantu bebamhlonipha kakhulu kwakungafani namhlanje ngoba abantu babehlonipha abantu babehlonipha nomkhuhlane ovele lapha kude kwakuye ukuthi makuboshwe inkaba makunye emasimeni inkabi izayigunyula behlonipha uNkulunkulu wabo abantu ngesikhathi engafika ngaso emhlabeni zinsizwa zakithi encane ijimbosi lalingekho nechayima lalingekho namhla obaba baphenduka babizwa ngamathayima baphenduka omama babizwa ngomogrizana umfana wayelungiswa kakhulu ngakhatheso ize ngangikhulele komalume kodwa nje istrobho senkomo ngiyasazi bantwana benkosi ngakhula kulomzwa kade kodwa ngangingazi ukuthi nginosizi ake ngihlehle uthe ubaba nakakhuluma ekhuluma ngabantu bekade baboshwe basejele baboshwe ngomhlophe uthi umlungu omhlophe la endaweni yase-Emelo kunomuzi kababa inkosi Nyazi usanda ukuphela manje owakhiwa lapha emzini wasekwandeni khona uma ihlangana ikomiti yamaNazaretha uma bafuna indawo yokuthi bakhele inkosi uNyazi kuneplaza elidayiswako lapho la indawo yase-Emelo bese bahamba baya kumlungu bayofuna lela plaza uma befika lapha kulomlungu uma bekhuluma nomlungu ukuthi umlungu le ndawo siyayifuna uma behleli phansi babexoxa nomlungu uthi umlungu uyabuza uthi le ndawo nifunela ini nifuna ukufuya yini na bathi abantu cha wena le ndawo umlungu asifunele ukufuya le ndawo sifuna ukwakha umuzi kaNkulunkulu uthi umlungu uNkulunkulu yebo bathi bandiyebo ubani uthi bathi bantu sifuna ukwakhela uShembe inkosi uNyazi uthi nifuna ukwakhela ubani uShembe uthi bathi bandiyebo umlungu ufuna ukwakhela uShembe uthi umlungu omhlophe indawo yami angisayidayisi ngiyayithatha indawo ngiyanikela ngayo uShembe ngoba uShembe uNkulunkulu emhlabeni nasezulwini uthi umlungu omhlophe uthi utshela abantu abantisholo uthi kubantu abantisholo uthi hayi umuntu ongamazi uShembe akazazi yena hleleni bantu abenkosi ukubona kwami uShembe ngambona mina uShembe ngokufuna ukuzazi ngoba kukhona inkinga enkulu esihamba esihlangane nayo emhlabeni uyabona uma ngabe mame unengane uyizele ingane ungayitshelanga isibongo lo muntu kufanele umthatha umfake emkontileni wamgciba wamvala ngoba indlela umuntu imnyama indlela umuntu akekho umuntu ayakhona kwefika isikhathi ngathatha ngaba nonkosikazi abantwana lutho ibherekwane neharankuwa inamafayila abo ngehla nganyuka ngingazolo ekugcineni khumbula 1990 ngathi ngiya komunye umuntu ngathi ngohlola ngekho kulonkolo eNazaretha ngathi ngiyafika kwafika umuntu umuntu ongakhuluma ukwathi idlozi ungaluboka kwasothi lo muntu angabe ngeke ngoba yena wabulawa abantu bakithi bamjike isibenzisa manje ngangazi lutho ukuthi kwenzakalani khuluma ngoShembe uNkulunkulu amen iBhayibheli kaShembe yimi umlobe owaloba incwadi kwayo umbuzo uma sekwenzekile lokho ngafika ekhaya ngafika ngabika umame ngamtshela umame ngihamba ngahlanje njena uthi umame nangimtshela ayi lokho kangikwazi kwaqhubeka isikhathi kuhambile bantu abenkosi ngase ngihamba sengibona indaba enkulu ngase ngibona uShembe ngibona ngephupho kodwa ngangazi ngibona uShembe ngephupheni la ngangilenga cela incwadi kaJobe 33 verse ngibona indoda ihamba phezulu emafini iyavudla le
uma ivule ngephupho uma ihamba yale lo muntu uyakhanya ngelibala kodwa amehlo akhe ayahlaba ngivuke ekseni ngitshela umakhelwane ngibona indoda ivule emafini khona le ndoda esho kodwa amehlo ayahlaba uma ngikhuluma nomakhelwane kuhambile kuqhubeka isikhathi ngizawufika ngithole indaba kaShembe mina ngilala indaba kaShembe bathi ke wena mdingo noswele nangu uNkulunkulu lobakhona kuswele hambe uyocela noma ngabe uyingedama ukhuluma isisu esasala kunini uyisi uma ngiye kuthiwe ngifanga ngocela lapha ekuthiweni ngafike nganikela angifikanga enkosini namala ngafike ngacela nje ngicela inkosi yamakhosi ukusize kuba ngazi umndeni wakithi ngathola izwi John 1 verse 4 ngafunda incwadi Job 33 verse 14 yeah uThixo uyakhuluma kanye nakabili uNkulunkulu uyakhuluma kanye nakabili nokho umuntu engezwa nokho umuntu akezwa ekuphupheni esibonakalisweni esibonakalisweni sobusuku lapho umuntu ehlela ukuthoma elele embhedeni wakhe khona uyakuvula izindlebe zabantu amen John 1 verse incwadi kaJohn verse Incwadi kaJohn 1 verse 1 yeah Yiqaleni wabe khona ulizwi Yiqaleni wayekhona ubaba mkhulu ulizwi wabe noThixo ubaba mkhulu wayekade noNkulunkulu ulizwi wabe uThixo yena ubaba mkhulu wayenguNkulunkulu yena loyo wabe noThixo ekuqaleni yena loyo kade noNkulunkulu ekuqaleni konke kwenziwa uye konke kuyentela 14 konke kwenziwa uye ulizwi waba inyama yena ubaba mkhulu waba inyama wahlala phakathi kwethu sabona inkazimulo yakhe sibonile inkazimulo yakhe inkazimulo ingathi yozelweyo yedwa kayise ngoba njalo bantu benkosi uma ngiya lapha ukuthi ngafike ngathola izwi landela izwi engafike ngakuthola ukuthi inkosi ikusiza kodwa okwenzeka nokufika leliphupho engalibona la ngabona khona indlu ngibuye ekuthuthukweni indlu esihlaza esibhakabhaka engenamkhawulo la khona ngabona khona indoda yayihleli phezulu kwelitshe iyayigqoke ingubo eyingwe umjiva uyingwe iphethe libhoko lo baba unamadeva amhlophe phezulu ekhanda lakhe inwele zimhlophe ugqoqo simnyama engaya kungephupho uma ngiya lapha kuyena ngifika ngithethe umntana ngena la endlini nangena endlini ngaphakathi endlini ngimthola ngaphakathi endlini uvula incwadi yeBhayibheli uvula yayivala uthi mntanami hayi indaba yakho angizwa indaba yakho sengizwile ngenyanga esikhombisa idate mthi 12 siyakuzosithola inkosi ukusiza ngaphaphama ebuthongo angizange nge-2004 2005 2006 ongibaba noma isingane sikamama ekade ngingasazi wefika liphupho kuwo wefika inkosi yamakhosi wafika mhlohla induku wamshaya wathi nakamshaya wasubhala inombolo zefoni wathi nabhala inombolo zefoni kwabathi yalala kwabanjalo batshala kwabanjalo wathatha le nombolo ayibone ephupheni ebusuku wafona inombolo zangena kimi ngangise station dance wakhe ntambama 5 ngena wathi baba ngangikwazi baba sengiyalala ngiyashaya la kunomuntu ongishaya le nombolo ngiyayithatha ichance lena njoba ingena kuwe ngicela ukwazi angikwazi igama lami uJosepha ngokwamlo lapho ngidangala usholani ukuthi uShembe singazi uma ngabe ngijike emhlabeni usholani uma ekhuluma kanje lo muntu ekhuluma nami sixoxe sikhulume athi ngicela kuba sihlanganisa amehlo mina nawe uyangibuza ukuthi ukuphi ngisesegoli la ngikhona ukuthi baba ngicela kusuke egoli uthatha ama taxi ukuthi nofika la eDakakrali number 2 bese hambe ufuna umuzi wakamloyi ungene esitoro saka Phineas ubuza umuzi wakamloyi umloyi ukhanda itofu bawukhomba lo muzi nama mpela laphela inyanga ngo-22 July idate zingaphi emehlo la ngabona mhla ngiqala ukubona izinto zikamama ngasithola mhla ka12 idate enyangeni ka7 lo valo la ngishaya uma sengisuka kuye ngikhupha ngisistandard 2 ngasila ngishaya ngithathe bese ngiyabheka ngithola ukuthi isiqu sesithathu Nkosi inyanga yezulu le bantwana benkosi ngathi kunika njalo
ezweni lakithi laseMpumalanga kunensizwa lensizwa yakwaHlophe isibona. Insizwa yakwaHlophe ngelinye ilanga yesuka la yahamba yaye ePhileni kwaba khona igama elithile lafela khupha ePhileni kwathi waphelela phela saphela shona khona. Yathi nefika khona lensizwa ngethemba yazi kwafika khanda ukudilizwa amathomo. Yasingena kulo mshuqulo loyo. Yathi nengena kulo mshuqulo lensizwa iyabuya ekhaya kwahamba lensizwa sihlahlwa umkhuhlane. Yasiyagula yasendlule emhlabeni. Uma sendlule lensizwa ihambile yasiyaphendula siyabuya ethi nebuya uthi ngiyacela ukuthi emhlabeni ungabikho namunye umuntu oyongicela ushona ngoba mina ngisejele ngibushiwe. Uthi ngale ngiphenga ngifika ngathola inkosi uthi inkosi baba abantu bakhipha konke. Ngiyaxolisa ukuqaphambi kwenu mhlamba kungifanele. Ngicela ukuxola kubaba nobamkhulu mhlawumbe mangabe la bekhona ukwehlisa isithunzi. Okuqaba kodwa. Khona into ethaba. Mana zethu njengoba silapha.
endabeni singayazi asiyazi le kodwa kuyenzeka sifikela sithole sekunemidlalo sidlale sikhohle ukuthi safika kanje bona sese umuntu wabasileseni ekhuluma ngendaba zemithi ngakhumbula iziyanga kithi umfokazondi usethekile la ohlala khona kwathi sakhula naye le ndaba ayibona khona eThekwini wagula ubaba wakhe engakakholwa nami ngangakakholwa washona sonke ke besinazo ezonkolelo zokuthi umuntu umeshoniwe mhlawumbe usuyamazi yena wabulala ubaba wakho noma wabulala umakho noma wabulala umfowenu bese kuhamba kuye kosibhinqa amakhasana bakunikeze insizi umbhile ugile yonke imikhuba ngoba ufuna ukuthi abenze lokho bamlandele uthi kumfokazondi ke sahamba nomfowethu umdala kunami ngimncane ngiyamazi umfoko omdala siyamelana naye isaba sesiyabona amakhasana nobaba omncane nawo umfowethu omdala ukuthi hayi basinika kona uthi asilande isidumbu sikababa emoshwane udawu ubusuku bonke sasisibhila senza yonke imikhuba ebusuku kwasa ngakusasa ekseni uthi kwashona emathuneni usamfihla ubaba uthi yayiphela mhlawumbe iminyaka emine noma emihlanu ungakangeni lo mNazaretha uthi kodwa nganginethe ngangena lo mNazaretha uthi ngeze umzimo okudlula ngangakangeni angiqalile uthi ngangena ngathi ngene kulo mNazaretha uthi kwafika ugogo uzala ubaba uMashezi wathi wemthokozisa wathi lengane lena ehamba inqunu ungayigqokisile uyiyekelana wathi lengane lena yaphuphuma kumangcobo umakoti wakho anguyithekele impahla uyigqokisele ngalo icabeka ufake ekhaya uthi ngampela ngabe ngathi ngiyafika emsebenzini uthi ibhunu eliphethe emsebenzini ngathi ngiqhamuka egeyitini uthi labele ngixoshwe lathi ayi yokuya ngobhizi umsebenzi ayiphelile ngeshona sewuphakathi uthi kwenze njani ngibuye ekhaya nje kade ngokwenza umsebenzi wale khaya lapho ngiphelele umsebenzi uthi hayi ngabuyela mva sengibhocobela uthi ngazibuza ukuthi kanti le ntate ngenza ukuthi ugogo bedlala ngami engabe ngithola inhlanhla lapho ngiyaxoshwa uthi ngafika ngahlale uthi wafika umfowabo ozalo baba wakho phakathi uthi wamthatha wathi ukuthi hayi abesambe sesabathini uthi bahamba uthi ngakhipha ngabika khona hayi kuphele lo msebenzi lapha ngeke kha umsebenzi waphela angazi ukwenza Seso
uthi wathi wemthokozisi awuguli mntanami awunalutho wathi lo mlungu njengoba kade umbone exosha nje imina lezi taputapu enangibhixazwe nomfowenu ngingenile emndenini manje ngiyangena emndenini uyangichitha uthi ngiyanuka uthi ke sengithe ngoba ngisakhulumena nani ngizwe sengithathele ukunuka kokimi ngathi angikufake kunukela abantu ukuze ukuxoshwa abantu kunjani uthi ngakhala ephusheni ungathi pho baba ngenze njani wathi lalela thatha imali engaka uhambe ebuhleni ufike ungigeze lezi taputapu lezi enkosini aseqhamu nokuthi ufike ungigeze lezi taputapu lezi bese ungifake emndenini emva kwalokho ke liphunga eliki imase liphilile elukuwe lizophela washa isabatha wahamba wayebuhleni wafika wanikela wamomgezwise wamfaka emndenini kwathi ngomsomluko yangena ifoni uyafona umluko hawu Zondi ukuphi hayi ngisekhaya hawu uhlayene ekhaya hayi angithi wathi nangahlala ekhaya mina angikaze ngikusho mina lapho uyangisukela nje uthi ngapha ngishuthi ke manazeta khona ezinye izinto ezenzayo kanti kusasa sizojikela thina njengoba sesila kushebheke thina siphindise manazeta cha khona uhlembunyazizwe amen manazeta ake ngikhulume lokho kodwa ngihlale phansi ngixwayise insizweni insizwa zakithi singenela sinentombi siqonye ezinye sayiyeka nezingane singazazi siphi namhlanje lezo zono ziyavuka ngoba sila mhlambe kunentombi ehamba nengane yakhe eCape Town awuyazi mhlambe isashona lo uyothi unelwane khona ohamba nakho kanti cha ingane yakho lo wayilahla engathi bafuni besikhathi bekahle lasona khona ishilane izokade siyigeza mawusayazi sabe ikishifa ikwenzizwe ngo-2004 ngagulelwa ingane yomfana yagula lengane yaphuma ebhedlela yangena yaphuma ebhedlela yangena yaphuma ebhedlela sengikhona lengube mhlophe nganikela ngakhathala kwathi ngelinye ilanga ingenile esibhedlela yabayikhipha kuyisabatha ayilanda nomama wayo hey madoda kunzima bafowethu lezi ngane lesigangazo sezilahle uthi kaze la ikhona mayigulele ingane ithi webana sabele ngoba ngabona ngalelo langa yayithi lensizwa yakithi mayikhala kunina isuke kunini zesifubeni sami ngikhona athi ukulala unina isuke kimi iye kunina ngithi ukulala konke mama banayo uyikhonisa wathi ebusuku ilele esifubeni sami apho 1 yafika inkosi uThixo yangibuza umbuzo yathi mfana wami uyazi yini ukuthi mawukhulisa intombazane wangayihlawula lo ntombazane unecala emndenini wakho nasemndeni waluntombazane nasemazulwini na kade beyinsizwa ifunda incwadi yephupho uNkulunkulu uyakhuluma nawe kabili nakathathu ekulaleni kwakho kodwa ungezi kodwa ngizwanga uthembu wesho ngatatazela ngajaha ukuthi ngiyolungisa kubo kamakoti lengangina ngaleso sikhathi kanti ayikho akusikhona athi ngilungisile ngiqedile wabuya ukufa kwethatha ingane
wabuya sekubuya ngamandla yahamba awu 2005 ngagula kodwa ngizange ngisuke kushepha kwakuhlula ekhaya umalo nomfowethu ekhaya yimi kuphela eNazaretha babethi mntanami wathi umamntanami ake siyokuzwa ukuthi lento ekusingane ngangayini ngathi ayima hayi angeke ngokuvimbe mama ngoba ngizala ungahamba mawuyokuzwa kodwa mina njengoba sengila kushepha ngisabhuli kodwa futhi kuyoba nzima mama ngithi ungangitsheli okukhona kanti kodwa mama ungafika lapha kuthiwa lengane ibulawo ngiyothi ngoba labantu abangaphandle bawuqhatha umuzi kwesinye isikhathi laba abantu abahlolayo wathi usho kanjani mntana ngathi hayi ngiyabuza nje ngathi mama mina ngokwami ngithi asiyeke ushembe sengimbikelile makuukuthi ufuna ukuthatha lengane ayithatha mawuthi noba mkhulu bavumile ngoba angazi ukuthi sengizothini ngizamile konke kampela umakaza aphume bahlala nomfowethu ngampela uNkulunkulu yagcina ihambile lo mali kwaphela inyanga wabuya ushembe wabona ngizwanga ebuya umoya wami ukhathazekile sengimadola nzima nokuya enkonzweni kodwa angizange ngihudula kodwa ngingasakwazi ukuthandaza ukuzothandaza ngithini wangizwela ushembe bafowethu ngoba ushembe mawubekezela kuyo unethwa zimvu ungagudla kuye uhlala buya abuze nasemndenini wakhe uqondele umntwana manje ngamtsheli uthi ngakhe ngithakazi kanje uthakasa wanembona ukuthi uzimisele mawuzimisele kodwa hayi mawudlala wabe sebuya ushembe wangikhumbuza wathi mntanami uyakhumbula yini ngo-2000 ngo-96 ukuthi wakhulula isitomana kaSibanibani lo ngane yashonaphi ngathi inkosi yamakhosi yadlula emhlabeni na 6 months yafihlwa konina lume kwathi wake wayenzela ngathi lutho kwathi ke mntanami iyabuza ukuthi abanjani laba bahlele ekhaya yona inethwa zimvu lentabeni ngcono beze izohlala nabo nayo ikhathele ukuhlala yona isixwayiso insizwa ngivumisa mhlambe nawe kukhona okucike kufana nalokho hamba oyisesha bonke ungenza kanjani babe sengiyahlela avuka ngaboma uNkulunkulu ngahlela bayilungisela lo ngane ingane ezemva kwalezi izwe ezashona ziyaqhamulwa nje ekhwehlele ukhwehlele ziyaphuma amen Manazaretha ngicela ukwehlela ngenzansi inkosi usizo sibonge amazwi insizwe esekhulumile ngamazwi kaNkulunkulu sicela Nkosi yami inhliziyo ezizolondoloza Inkosi inibusise amen siyocela ke inkosi ibusise nokuguqa kwabengcwele amen siyawubusela ke umsebenzi kaNkulunkulu ngesihlabelelo sesithuba sawubona ke kuphakama sawubona wejudia
bethunyelwe Alegre bogushia Ava kosha Baya balega El solo a la Masango
magama Mkuzunge zenko Macelo mane Macelo